minu viimases Instagrami Q&A-s küsisid väga paljud teist: Maria, kuidas sul päriselt läheb? Ja tõde on see, et päriselt läheb mul küllaltki kaootiliselt. Miskipärast ma ikkagi kuidagi igatsen sellisel vanal viisil oma elu dokumenteerimist ja ma tahan, mul oleks midagi sellest suvest tagasi vaadata. Sellepärast ma otsustasin, et sellel suvel igas Maria vlogikases ja videos ma üritan ennast kuidagi kas mugavustsoonist välja viia või teile midagi vahvat näidata või täita ära mõne asja oma suve bucket listist. No tšau! Tere tulemast! Tulge edasi! Oh, ma tahaks cheers teha. Mind on vahepeal treenitud podcasteriks, kus sa ei saa väga midagi enam uuesti öelda. Nüüd ma ei oska niimoodi casually kaamera ees enam olla. Kuidas see käib? Ma tunnen, ma pean lihtsalt natukene harjuma uuesti kaameras olema niimoodi videoformaadis, sest tänapäeval on nagu neid formaate ja personaliteid nii palju, et kes teab, kes sa päriselt oled. Ma lihtsalt otsusin, et podcasti võib ka harvemini suvel teha ja ma tahan teiega enda lõbutsemist ja tegemisi jagada. Täna on esimene kord, kui me filmime videot jälle üle pika aja. Ja ühtlasi on täna Anna sünnipäev, nii et väga palju ettevalmistust on täna hommikul toimunud. Helen peaks mulle kohe vasti järgi tulema ja on aeg kohvrit kokku tõmmata ja kõik söögi ja joogi asjad proovid ära pakkida. Ma olen nii excited. Ma isegi mäletanud, mis tunnen seda kaamerat käes hoida. Wow. Kell on praegu 5:20 ja natuke peale 5 peaksid Anna ja Martin siia jõudma. Meil on kink, ilmselgelt. Meil on sünnipäevamütsid kohustuslik. See kroon tegelikult ei ole minu oma, see läheb Annale, sest ta on tõeline queen. Nii et võibolla ma panen selle sünnipäevamütsi pähe hoopis. Pane silmad kinni. Okei, on silmad kinni. Ära tee vähti. Maria on mulle lubanud nii palju üllatusi täna näidata. Esiteks ta ütles, et tema õhtusöök tuleb väga äge. Oh my god, jaa. Mul on väga suur üllatus kõigile selles osas, mis ma õhtusöökiks valisin. Nii. Ma juba tead, selles on see. Oh no! Surprise ruined! Ma ei tead. Okei, see on perfect. Me saime teada, et Anna läheb veel natuke aega, nii et ma tahtsin teile näidata ja vidi seletada, miks ma oma enda kodus ei ole. Esiteks, mu viskas kõrini aitama kodus filmimisest, ma tundsin, et ma pean saama eemale. Ja just samal ajal tuli meile pakkumine selliselt firmalt nagu Stay Larsen. Ma ei tea, kas nad on Larsen või Larsen. Meil on põhimõtteliselt nagu kolm korteri, kuidas sa nimetad seda, nagu kortermaja. Ja need on nagu kõige coolimad korterid üleüldse. Meie ööbime see kord, noh, täna Jahumse campus majas, mis asub siin TTÜ lähedal akadeemiateel. Ma mõtlen, kui lahe ja noortevärane. Oh my. Jah, oota. Mul... Nii. Wow, impeccable. Oh my god, cool. Pretty. Me ei tuba onkin siinä, ha? Anna, ägedat sünnipäivä tähistämis sulle ja sõbrannadele. Larseni tiim. Piilu kindlasti ka külmkappi. Oh my god! Ja meil oli probleem, kas meil on üks prosecco liiga vähe? Me lenti kaks tuba, me tulime alles nüüd see teist tuba vaatama. See on nii freaking lahe! Fun fact, see on täpselt selline, nagu ma olen oma mingit ühetoolist ette kujutanud, kus ma kunagi tahaks elada, kui ma peaks üksind elama. Ja see on nagu kõik, millest ma unistanud olen. Ma imestaks, kui ma reaalselt nagu lähen koju ja hakkan neid korterid vaatama. Kui kellelgi, ja ma arvan, et päris paljudel, kes seda videot satuvad vaatama, on välja kolimine või üldse kolimine teemas praegu ükskõik kas ajutiselt või pikaajaliselt, siis ma jätan nende kodulehe alla kirjeldusse ja tšekake. Neid, ma järjest panime kõik oma asjad praegu esimesse tuppa. Ja nüüd ma tahaks neid kõik siia tuua. Kõige parem osa, magamistuba, on seal üleval. See on nagu väiksema rioonistus, ma ei ole seal käinud ka, ma lähen ees. See on nii targalt, okei, see nurk on imeline, see on nii targalt ära kasutatud ruum, vaadake seda reaalselt. Nagu, sul on siin voodi, seal taga on kapid, mis on super, siin on kapid, siin on väike öökapike, ja kui lahe siit on alla vaadata, kui sul mingi sõbrad on külas, siis hängid siit ülevalt. Miks nii vaffa? Jah, ja see, et siin on enamikel korteritel rõdud? Are you kidding me?
Selle oli plakat, kus oli kirjas stop digging around. Oh, fuck it. Nii, otavus. Undercover. Ma korraks nagu olen tullut sellel, et me ei ole siin kahekesi Heleniga ja siin oli nii palju teisi inimesi ja nagu mitte keegi ei vaata, aga kõik casuali mingi tegid tööd ja seal toimus paras aga mingi kunstitund ja nagu see pärast sul ole vajagi seda tööruumi nagu oma korteris vaid sul on ühiskastutav ruum, kui sul oled tööd tegema ja sa kohtud seda teiste inimestega. Miks sa muunistus? Ma olen šokeeritud asetelda. Me läksime mööda. Plot twist Anna on vahepeal siia tund. Seda meie toakest te võib olla natuke juba nägite ka, aga ma näitan veits ikkagi. See on siis nagu ühekorruseline. Meil on köök, mis on juba täiesti ära sigastatud meie poolt. Voodi on siin, mis, kuidas sulle meeldib siuke nagu kubikus magamine? Kas on pigem jei või pigem nei? Ma kõik ette, kui ma oleks üksinda, siis jaa. Aga kahekesi, sul on veel kitsas ka ja siis ta ei meeldi. Aga üksinda, see on selline hea safe tunne minu jaoks vähemalt. Kui olime Heleniga saanud küllalt seal korteris ringi vaadata ja niisama mitte midagi teha, oli aeg Anna üllatus tema jaoks ilusti valmis seada. Okei, Anna on all ja ma tean juba, et nagu she will get the ick selle muusika peale, aga see teeb seda nii palju naljakamaks. Very good. Oh. Ei jää Anna ka bondisime esimest korda traumade üle. Oh, okei. Okay. Siis meil on trauma book. Näitame traumat saan. Nii ole. Anna, ägedat sünnipäeva tähistamist sulle ja sõbrannadele. Larseni tiim. Piilu kindlasti ka külmkappi. Mul on käed nii higises. Oh my gosh, kuidas. Paljone. Tänan. Paljone teilegi. Palju õnne meile kõigile, sest olet osa minust. Me kulutasime rääst mingi pool tundi, et teha plaani minna linna peale kõiki avastamata kohti üle vaatama. Ja eks te nüüd siin videovaltel näete, kuidas meil meie geniaalse plaani eksekiutimine õnnestus. Aga ma kirjutan uuesti. Ja taga! Sa hoiad telefoni täpselt on Kris Jenner. Saad aru, aga see telefon on nii suur, et ma ei saa. Ja siis on täiega vibes. See on mõnus. Ma nagu mom. Mom vibes. Nii, tere. Hallo. Kas, mis te õhtuks? Minu õhtusõg on üllatus teile kõigile, see on ülilahe. Oli mingi... point selle ka või? Ei peale selle ma saaks oma kostüümi näidata. Ta on vares. Ma olen nagu the awkward friend. Mina olen the awkward girlfriend. Fun fact, Marten oli see, kes shootis minu ja Anna podcasti promoklippi, mis on kõige parem piece of art, mis ma kunagi meelus teinud olen. Ja Marten oli super operaator, nii et... Mitu kuud ma ei ole pannud sellest OG videot? Mis te vakuksite? Jaanuarist vist. Vist jaanuarist ehk? Veebruaris oli see kogumispäeviku see. Brand manager teab. Me oleme vahepeal minu mõelest nii palju nagu tiimina tööle hakkad, mida on nii imelik mõelda. Nagu praegu. Ja eriti väljas inimestel. Üllataval kombel dokumenteerisin ma päris suure osa minu podcasti värske hooaja ettevalmistustest ja kuna see aeg oli minu jaoks nii eriline, siis siin on ka osa sellest materjalist ja veel paar lisasegmentikest, mis olid lihtsalt liiga head, et neid mitte jagada. Iga minut on asja nagu ainult segasemaks ajanud, kui nagu Andrei Sevakin ja Robin kulutasid, kui palju nad kulutasid, mingi jutt oli, et umbes 20 000 oma podcasti setile, siis me üritame nagu 20-ga hakkama saada. Me oleme juba poolenisti poest välja, Helena, mingi tavai Maria, me teeme TikToki. Ja nüüd Helena on täiesti determined, et me peaks tegema TikToki, sest mul ei ole ühtegi ja mul peaks olema mõni vähemalt. Kas me teeme siin? Jaa. Tavai, okei.
Aga kuidas see käib? Panen siis filmima või? Ei, see on vaata niimoodi. Alguses võib tähestada käes. Ah, ei, siis paneme maha. Okei. Okay. Või lisas. Helen sundis mind esimest korda elus TikToki tegema ja nii avalikus kohas. Sa oled nii hea mulle ja minu sisule. Aga nüüd tagasi tänasesse päeva ja sellesse vlogi, mis hakkab aina kahotilisemalt nägu minema. Kuna ma otsustasin, et täna on ikkagi sünnipäev, siis ma tegin endale kõige klassikalisema Skyparki sünnipäeva söögi, mida sa alati kuskil Skyparkis said. Kõik mida pakkumised teha, mis see võiks olla. Ainult Martin saab pakkuda, teised on näinud, mis ma söön. Kartulisaat. Ma pean ütlema, ja nüüd võite vaadata, Martinil on nii kolmandik õigus, sest ma ossin. Sünnipäevasalatit, ehk kartulisalatit, siis laste viinerid, kas see ole nagu OG sünnipäev või? Ja siis siia juurde kõrra jook. Poleks kunagi arvanud. Nagu Anna, ma tulen su juurde Skyparki sünnipäevale. Ma tulen siia Skyparki sünnipäeva söökesega. Ja kuna siit alates mingit mõistliku juttu loota enam ei ole mõtet, siis katime nüüd party montaaži ja catchupime homme, kuidas meie õhtu möödus. Kalamajas, vaadake sinna poole. Jaa, väga äge. See on väga vahvarajoon, ma ei ole siin varem nii sama olnud ja ma tahaks ju kunagi kolida. Ma tulen ja ma sattusin järsku nii intelligentsesse seltskonda, sest me hakkasime rääkima ingelinvestoritest ja finantsjuhtidest. Nii et, feeling very smart. Puhveli, puhveli! Ma annan mulle ka puhul. Mis asi? Kasi veel tulnud. Oota! Mul on mõte. Kes pani tänava küsitluse mikrofoni mingisuguse kleepu asja sisse? Võtame fotosüüdistuse sellest. Anna, mis meie eile plaan oli? Algne plaan. Minna reaalselt kogu Tallinna linnaelu avastama. Ja mida me tegime? Läksime ühte kohta, kus me pole varem käinud. Ja that's it. Ütleme ausalt, selle algusest peale täiesti neetud plaan, jah? Minna kõikidesse Tallinna kohtadesse. Mulle tundub, et me peame kindlalt tegema nagu Vol2, kuna... Kas me tahame Vol2 teha? Mina küll tahan. Ära võtta plaaniks käia läbi kõiki Tallinna kohti, vaid võtta eesmärgiks külastada ühte, kus sa pole käinud. Me avastasime, et mina ja Helen lähme samal ajal reisile suvel. Ja nüüd Anna, kuidas sa tunned ennast Anna seoses sellega, et kaks su tiimiliiget lähevad Eestist minema puhkusele samal ajal? Bitch, ma olen brand manager, ma saan kõige hakkama. Ei, tegelikult nagu mul on ju seda varemgi juhtunud. See pole esimene kord, kui me kõik ära lähme ja Anna hoiab onni üleval. Mu aju reaalselt aidab kogu aeg We are the love. Anna, su aju on üks kõige huvitavamaid, mida mina isiklikult tean. Täna ma olen lihtsalt salapärane välja, sest mul on nagu sweatset, siin mul on nagu siuksed saapad ja siis trench coat. Väga huvitav look, mis mul on going on. Ma näen välja nagu esiteks, ma võiks minna seenele teiseks. Ma olen nagu salakent, kes läheks langevarjuga kohe hüppama selle seljakoti pärast, kus pole mitte nii. Tegelikult lähme äkki selle editing date'ile. We'll be right back.
kui hängel. Minulle Helenil on sama tendentsi. Me sõidame automaatiga nagu sa oleks manuaal. Sa isegi paned käsi piduri peale, väh? Vau. Mul on see manuaali harjumus panna. Ja. Sul on. Ja me sõidame mõlemad Helenika ka nii, et automaatiga me stardime ikka niimoodi. Korraks paneme ka. Siin natuke liiga palju. See käib sama jõnks nagu käib manuaaliga. Ma olen nagu mees välja, kellel on väga pikad juuksed. Produktiivsel toonil tõmbamegi täna otsad kokku ja järgmisel nädalal jätkame minu suveseikluste jäädvustamisega ja kogu minu YouTube kriisi läbi hammustamisega ja ma oleksin teie tagasi seda üle kommentaarides super super tänulik, nii et näeme järgmisel nädalal jälle, tšau! Miks ma ikka veel seda teen nagu mingi old YouTube days, wow!